Bonjour à tous, aujourd'hui on prépare un sirop pour la toux pour les chevaux. Donc ce qui est important c'est surtout la menthe et le thym, du romarin du jardin et du sirop d'agave. On peut mettre également du miel. J'ai mis à infuser une bonne poignée de romarin et le sachet de thym menthe. Donc je vais laisser infuser 15 minutes et ensuite je filtrerai et je rajouterai le sirop d'agave à ce moment-là. Ça y est, c'est infusé et filtré. Je vais rajouter le sirop d'agave. Hop. Et je mélange bien. Voilà, c'est prêt et je n'ai plus qu'à le rajouter dans la ration pour ce soir. On peut le donner bien évidemment comme un sirop normal, c'est-à-dire en cure d'une semaine, 2 semaines. De toute façon, il n'y a que des produits naturels, donc ça ne peut pas faire de mal à votre cheval.